Alors, salam alaikum مرة أخرى. Alors, le tri par sélection. بالنسبة لينا le tri par sélection, regardez, j'ai gardé même les explications اللي كنا نشرحوهم في les vidéos نتاع les algos, qu'est-ce que ça veut dire. Donc, vous pouvez revenir على les vidéos ديال l'algo, vous allez trouver كاع هادشي اللي قلناه. Le principe ديال le tri par sélection, rapidement, هو أننا نلقاو le plus petit élément تاع هادو من نلقاو نديرو ان ديكالاج نتاع هاد لي زيليمون اللي جايين قبلو ونشدو هداك ليليمون الصغير اللي لقيناه ونديروه في لومبلاسمون ديالو. في ليكسبليكاسيون وصلنا يعني في الشرح نتاع لي زالغوريثم وصلنا اننا لقينا هاد لو تري هذا داكوغ، يعني وصلنا اننا لقينا هاد لو بروغرام. عندنا اون بوكل بوغ وعندنا هاد لا نوسيون تاع المين il reçoit T2K, P reçoit K. عندنا une petite boucle اللي كتقلب على le plus petit élément وعندنا une petite boucle اللي كدير le décalage. D'accord, ou bien sûr كنشدو l'élément كنحطوه في بلاصتو. دونك هنا faites très attention. هنا عندي واحد le pardon عندي هنايا je voudrais un stylo, écriture. معليناش. دونك هنايا faites très attention. عندنا تما با نيجاتيف. هنا عندنا لو با داكوغ موان زا. هنا عندنا با موان زا. فوالا. بون انا هادشي جلي تروفي لقيت انا هادشي او نيفو الغو. دونك كيسكو جو في فيغ التي شكون فيهم لو تري دو بول لو تري بار سيليكسيون. Voilà, ça va vous donner la comparaison. Donc, هيا la question de votre camarade. Donc, j'ai déclaré un tableau qui s'appelle A. هنا راح خدامين بالتي. Je peux changer les T là, ça dérange à aucun. Si vous voulez, راني ما حدنا خدامين. Donc, هنا غادي ندير un T. وهنا regardez كنقول له le type نتاع le tableau غادي يكونوا فيه des entiers. وهنا automatiquement je l'ai initialisé. Vous devez très attention ديروا les crochets وديروا فاصلات ما بين les éléments ماشي نقطات ديروا فاصلات. هنا vous faites quoi? Vous déclarez un tableau et vous l'initialisez automatiquement بلي فالور. بغيتو تخدموا لا بوكل ديال التعمار داكوغ حنا ديجا درنا البارح اكزومبل عليها داكوغ. vous pouvez écrire de plusieurs façons. تقدر دير directement a point append int input etc. Alors شوفوا معايا مزيان لا بوكل pour k allant de 0 à 8. دونك هنا قلت له for k in range 9. علاش؟ باسكو حنا في الالغو ال 8 il est inclus، يعني غادي نمشيو 0 1 2 3 4 5 6 7 8 حتى نوصلوا 9 وعاد نكيتيو لا بوكل اللي بالخضر. دونك هنا خصكم ديروا اتونسيون سي 9 داكوغ. ماشي هنا راه حنا كاتبين في الالغو 8. دونك هنا vous faites quoi؟ هنا vous faites un 9. Alors min reçoit T2K. Donc min reçoit T2K. Min reçoit T2K. P reçoit K. P reçoit K. For I est égal. Pour I est égal à K plus 1 à 9. عاوتاني تحديو راسكم فيها. For I in range K plus 1 هنا خصك دير A 10. إلا باغي le 9 il est inclus. Donc هنا A 10. Deux points نرجع if T de I inférieur à min reçoit T de I, min reçoit T de I ou P reçoit I. Donc هادو داخلين في C. donc حداو راسكم في l'indentation. شوف l'indentation اللي قلت لكم ديروا دائما 4 ديال لي زيسباس حسبهم 1 2 3 4 داكوغ. وهنا حسب 1 2 3 تبقى طابي بليسباس وتحسب. دونك هاد جوج ديال لي انستركسيون جايين في الاف وهاد الاف براسها جايه في وسط البور. دونك الاف الي اندونتي على الفور وهاد جوج ديال السطوره اي سون اندونتي على من؟ اي سون اندونتي على البور على الاف. الوغ اون سورتون دو لا اون سورتون من لا بوكل بور هادي سورتون من هاد لا بوكل بور غادي نلقى اون بوكل بور اخرى بور جي فور جي ان حدي راسك ان بي البي الي انكلو ولكن نديرو تري اتونسيون
AK plus 1 avec un pas négatif. Donc أنا هنا إلا عندي K plus 1 pas négatif هنا غادي ندير غير AK. هنا K plus 1 هنا غادي ندير غير AK. دونك دايما هنا غادي نقص واحد. ماشي كيما قبيله قلنا كنزيدو باسكو لا بوكل عندها كديكريمونتي. دونك عندكم هنا K plus 1 دونك هنا خصو يمشي AK avec un pas négatif. اش كتكتبو T2J ها هي T2J reçoit T2J moins 1. دونك هنا غادي يكون لو ديكالاج T2J moins 1. et à la fin نخرج من لابوكل ماشي غير راني درت سطر خاوي. نخرج من لابوكل هي انني رجعت في لاندونطاسيون. رجعت مارشاريان في لاندونطاسيون. يعني هاد السطر هذا تابع لهاد لابوكل. الي اندونتي على هاد لابوكل. اش غنقول له؟ غنقول له تي دو كا. غادي نقول له تي دو كا reçoit min. T2K reçoit min. T2K reçoit min. En sortant de la boucle الكبيرة أنا كان afficher A bla la boucle. Donc vous pouvez écrire une boucle d'affichage. C'est juste pour vous entraîner. Donc أنا غادي نقول له هنا print T. Ok? Donc c'est très simple. ملي كيكون عندي l'algo مخدوم ومقاد ومصاوب c'est facile أنني je fais la traduction وبقى نحضر راسي غير في les éléments à traduire. Je fais une petite exécution pour vous démontrer ça. Voilà. Alors, le tableau ديالنا 1 3 3 8 10 23 25 52 55 62. Ok? Donc, vous voyez très bien que les éléments, d'accord, ils sont triés, d'accord? Grâce à quoi? Grâce à mon petit tri de sélection. Ok? Donc, هنا السؤال de votre camarade, voilà comment déclarer un tableau et l'initialiser ou initialiser automatiquement, d'accord, directement, sans passer par le remplissage. Donc vous donnez des éléments et vous faites ça. Donc c'était un exemple, d'accord. Et donc je vous remercie. Je peux, Inch'Allah, je peux vous faire mais c'est pas la peine de vous dire. Par exemple, ça c'est le trait de bulle. D'accord? Le trait de bulle, si vous voulez, on va juste l'exécuter. Inch'Allah, si vous voulez, on va... Voilà le trait de bulle. 1, 3, 3, 8, 10, 23, 25, 52, 55, 60. Donc, je vais pas vous le montrer d'abord. Je vais vous laisser et après, je vais vous l'expliquer. Ok? Donc,